Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, nyob rau li hmo no los kuj rov qab npaj tau ib zaj dab neeg xwm txheej ntawm no thiab, yuav rov qab muab coj los tham ua kev lom zem los yog laug lub caij lub nyoog rau kuv tsoom mloog sawv daws thiab. Vam tias tsoom mloog sawv daws yuav tig los koom kuv thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem los yog txhawv txaus ntshai mus xaus zoo li cas. Nyob rau zaj ntawm no los yuav los tham txog ob tug me yawm yij yawm dab mus zov lub poov dab, kuj yog raug dab raug tsov tom los yog tua dab tua tsov txaus ntshai kawg nkaus li thiab na. Zaj no los kuj yog muaj ib tug txiv hlob nws kuj muab tuaj thiab, nws yeej hais tias muaj tseeb kawg nkaus li. Tshwm sim rau xyoo 1966 los yog 67 kiag ntawd no, nyob rau hauv lub zos Xuv Nyuam los yog nyob rau sab roob Qha Qhaub ntawd. Cov niam txiv kwv tij neej tsa, nyob rau hauv lub zos Xuv Nyuam no muaj thaj tsam li 20 tawm yim neej lawm. Nyob rau lub ncua sij hawm thaum ntawd yog ib lub zos twg muaj txog li 20 tawm yim neej mas yeej yog zos loj lawm na. Nyob rau hauv lub zos no txawm muaj ob tug me yawm yij yawm dab. Tus yawm yij mas lub npe hu tias Txawj Kuam, ho tus dab laug lub npe hu tias Loob no na. Nkawd ob tug yawm yij yawm dab hais txog kev mus noj haus los yog ua liaj ua teb, nkawd mas yeej yog sib hlub kawg nkaus li. Ib tug mus lawm ces yeej tsis tso ib tug pov tseg li ntag. Kev mus nrhiav noj nrhiav haus los yog ua liaj ua teb, nkawd yeej sib yaum ntws sib pab mus li xwb. Muaj qab muaj tsuag los yeej sib faib noj sib faib haus li. Ces nyob los mus rau xyoo 1969 yuav luag 70 kiag ntawd lawm. Nyob rau xyoo ntawd los nyob rau hauv lub zos liaj teb los yeej tsis tshua zoo lawm thiab. Dab laug thiaj li hais rau tus yawm yij tias, Ub, yawm yij lauj, nyob rau ntawm zos no liaj teb los tsis tshua zoo lawm, ua tau ntau xyoo thiab av los tsuag lawm. Wb mus nrhiav nyob rau sab roob Qha Qhaub ntawd seb ho puas muaj liaj teb zoo li cas. Yog hais tias zoo thiab no los ntshe yuav tau mus ua rau sab ntawd. Nyob rau sab no ua ntau los tau me lawm xwb. Mus saib rau sab roob Qha Qhaub ntawd seb ho puas muaj liaj teb zoo ua thiab. Thaum no tus yawm yij thiaj li hais rau tus dab laug tias, Ub, dab laug lauj, yog mus saib rau sab roob Qha Qhaub ntawd mas yeej mus yos txog lwm puav lawm thiab. Nyob rau sab ntawd av mas yeej tseem zoo ua noj haus kawg nkaus li thiab. Niam teb txiv teb mas nyob du lug rau sab ntawd lawm na. Yog hais tias yuav mus thiab no los npaj khoom tso ib ob hnub wb mus yos seb ho puas ua li cas. Lub sij hawm no los tab tom yuav noj peb caug thiab, noj peb caug tag tso wb mam li mus saib. Tab sis tus dab laug thiaj rov qab hais ntxiv rau tus yawm yij tias, Ub, yawm yij, yeej tseem tshuav ntev thiab, thaj tsam li tsib hnub los rau hnub tom ntej no mas noj peb caug thiab ces li cas los wb mus saib tso. Mus saib tau los lawm los hais tej kwv tej tij seb ho puas muaj twg nrog wb mus ua. Yog hais tias tsis muaj neeg nrog wb mus ua no los wb twb ob leeg lawm, nyob wb yuav tau luag thiab. Li cas los wb mus saib los tso, yog saib tau lawm ces noj peb caug tag nrho, ces npaj riam npaj txuas ces mus luaj lawm xwb thiaj li tsis tau mus saib lawm. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li tseem sib tham li no tag, nkawd thiaj li npaj khoom tuaj mus rau sab roob Qha Qhaub ntawd lawm na. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab nyob rau sab roob Qha Qhaub no, nkawd yeej tuaj yos lwm puav lawm thiab. Nyob rau sab no yog mus ntawm zos mus thaj tsam li ib tav su kev na, yog hais tias maj mam, yog hais tias yeej ceev nrooj xwb thaj tsam li ob xuab moos tawm los yog peb xuab moos ces twb los nkaus ntawm sab roob Qha Qhaub no lawm thiab. Vim nyob rau sab no muaj ib loom tiaj mas dav kawg nkaus, ua liaj ua teb thaj tsam li xya yim neej xwb ces yeej txaus ua li lawm thiab na. Nkawd ob tug yawm yij yawm dab thiaj li tuaj tau thaj tsam ob los yog peb xuab moos kev tuaj txog ntua rau sab roob Qha Qhaub no lawm. Thaum uas tuaj txog rau sab no, tus yawm yij thiaj li hais rau tus Tus dab laug tias, Ub, dab laug lauj, tuaj txog rau sab no lawm, noj su tsuag tsuag tag nrho tso, wb mus ncig seb tej liaj tej teb no los cov av no ho puas zoo rau qoob rau loo li cas thiab. Yog hais tias wb ncig txhua thoob lawm, yav tsaus ntuj ntawd seb wb ho tau mus tsev, yog hais tias tsis mus no los wb yos li ib hmos los ob hmos tso. Mas nkawd yeej npaj txhuv los yog npaj phom kho kho, yeej tuaj yos li ib hmos los ob hmos ntawd thiab no. Ces nkawd thiaj li noj su tsuag tsuag tag nrho. Thaum uas noj su tag lawm, nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li mus ncig saib lub loos tiaj nyob rau ntawm sab roob qhav qhaub no na. Nkawd thiaj li ncig tau thaj tsam li ib xuab moos tawm los ob xuab moos kiag ntawd lawm ntag. Tus yawm yij thiaj li hais rau dab laug tias, Ub, dab laug lauj, nyob rau sab roob qhav qhaub, nyob rau ntawm lub tiaj qhav qhaub no, liaj teb mas yeej tseem tshuav ntau thiab dav kawg nkaus li. Saib raws li no lawm, niam teb txiv teb nyob du lug rau sab no, av mas ntxim li yog cog nplej thiab cog pob kws mas yuav zoo heev li lauj. Li cas los noj peb caug tag nrho, tsis mus nrhiav teb qhov twg li lawm, kav tsij tuaj npaj luaj rau sab no lawm xwb. Tus yawm yij thiaj li hais li ntawd rau tus dab laug os. Thaum no dab laug thiaj li hais rau tus yawm yij tias, Ub, yawm yij lauj, saib raws li ib sab no mas ntxim li nyob sab no cog nplej yuav zoo heev li ntag. Niam teb txiv teb nyob du lug rau sab no ib yam koj hais lawm. Li cas los noj peb caug tag nrho tso, wb mam npaj tuaj luaj thiab mus rau tom zos mus hais rau cov kwv cov tij los cov neeg nruab zej nruab zog seb ho puas muaj neeg tuaj nrog wb ua los tuaj luaj nyob rau sab no thiab. Thaum no nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li yos nyob rau sab roob qhav qhaub no tau thaj tsam li ib hmo los ob hmo kiag ntawd no na. Nkawd thiaj li los txog rau tom zos no lawm. Thaum los txog rau tom zos no, thiaj li mus tham rau tej kwv tej tij los yog neeg nruab zej nruab zog, thiaj li tham rau lawv tias, Ub, nyob rau sab no los liaj teb los tsis tshua zoo lawm thiab. Yawm yij wb mus saib nyob rau sab roob qhav qhaub ntawd, teb mas yeej tseem zoo kawg nkaus li ntag, muaj ib loos tiaj mas dav kawg nkaus li, yeej txaus thaj tsam li xya yim yim neej mus luaj mus nyob rau puag tid los yog mus ua teb xa nas, thiaj li tham rau no rau tej kwv tej tij na. Thaum no los cov kwv tij thiaj tias, Ub, yog hais tias neb twb saib pom li ko lawm no los noj peb caug tsuag tsuag tag nrho tso, peb mam npaj riam npaj txuas mus luaj seb ho txaus tsawg yim neej. Ces hnub los mus rau xyoo no, lawv thiaj li muab lub peb caug no noj tsuag tsuag tag nrho tau thaj tsam li plaub hnub los tsib hnub kiag ntawd xwb. Ces lawv pab me kwv tij thiaj li txawm npaj riam npaj txuas tau thaj tsam li ib hnub los ob hnub ntxiv kiag thiab no. Lawv thiaj li ncaj qha tuaj txog rau sab roob qhav qhaub no lawm. Lawv thiaj li tuaj ncig saib ib puag ncig tag nrho. Ub, liaj teb los tshuav dav tiag lauj. Nyob rau sab no, niam teb txiv teb ces nyob tag nrho rau sab ntawm no lawm. Lawv thiaj li luaj teb tau thaj tsam li kaum tawm hnub, yuav luag ib tog hli kiag no, thiaj li muab sib faib txaus thaj tsam li xya los yog yim yim neej kiag ntawd no na. Lawv thiaj li muab sib faib tag li ntawd lawm. Tab sis mas tus yawm yij Txawj Kuam thiab tus dab laug Loob nkawd ob daig mas yeej nyob sib puas ciam kiag xwb os. Nkawd ob lub tsev los nkawd yeej ua ua ke xwb, yeej nyob sib ntsia ntsoov tawm tom no ces nkag tod xwb. Ho dua li lawv cov kwv cov tij tsib lub los rau lub ntawd no mas lawv yeej ua ib koog nyob ze tsawv lawm. Tab sis mas tus yawm yij Txawj Kuam thiab Loob, tus dab laug Loob nkawd ob lub mas yeej nyob sib puab kiag xwb ntag. Ces lawv cov me yawm yij yawm dab los yog cov kwv tij, lawv thiaj li muab cov teb no luaj tag, twb ua tsev teb tag lawm, muab cov teb no hlawv tag nrho, twb los rau lub sij hawm uas cog qoob cog loo los yog rau qoob rau loo rau hauv liaj hauv teb lawm na. Tus yawm yij Txawj Kuam thiab tus dab laug Loob nkawd hais txog kev mus yos hav zoov xwb, cog nplej los yog cog qoob cog loo rau hauv liaj hauv teb. Lub sij hawm hnub qaij nroos liab pliv puag tim moo ntuj, ces nkawd yeej sib yaum los yog sib tos. Yav tsaus ntuj kiag ntawd, ces nkawd yeej mus yos hav zoov hav tsuag lawm xwb na. Nkawd mus mas nkawd yeej tsis yaum leej twg li, nkawd yeej mus ob leeg xwb, tej kwv tej tij lawv yeej mus thiab. Tab sis nkawd ob tug me kwv tij los nkawd ob tug me yawm yij yawm dab no, nkawd mus mas nkawd yeej tsis yaum lawv li na. Txawm lawv tuaj yaum nkawd ob tug me yawm yij yawm dab no los nkawd yeej tsis nrog lawv mus li. Nkawd yeej mus ob leeg xwb, muaj qab muaj tsuag los nkawd yeej sib faib noj li os. Ces nyob los mus rau zaum ntawd lawv twb muab cov nplej no cog tag, cov nplej twb txij nkaus hauv caug lawm na. Ces nkawd txawm tuaj mus yos nyob rau sab roob 900 ntawd. Mus ntawm lub roob Qhas Qhaub no mus rau sab roob 900 mas yeej deb hov, thaj tsam li ib tav su mas thiaj li mus txog rau sab roob 900 ntawd thiab. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab lub sij hawm ntawd los twb lam nplej tag nrho lawm. Nkawd thiaj li npaj khoom thiaj li hais poj niam me nyuam hais tias nkawd yuav mus yos nyob rau sab roob 900 ntawd, thaj tsam li ob hmo los peb hmo tso nkawd mam rov qab los no na. Twb hais poj niam me nyuam li ntawd tag nrho lawm, nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li npaj khoom tau, nkawd thiaj li tawm tuaj mus lawm no. Nkawd tuaj los ib yam hais ntawd, nkawd yeej tsis yaum tej kwv tej tij ze ntawd li. Nkawd mus qhov twg mas nkawd yeej yog ob leeg xwb. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li tawm tuaj thaj tsam li ib tav su, thiaj li tuaj txog rau sab roob 900 no lawm. Thaum uas nkawd tuaj txog rau sab roob 900 no, nkawd thiaj li mus nrhiav tau ib qho chaw pw, thiaj li ua tsuag tsuag tau lub tsev pheeb suab. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv ntuj tseem los loj nag tas zog li thiab no. Tej thaum yeej los loj ho tej thaum los yeej los nag xuj xuav xuj xuav xwb thiab. Nkawd thiaj li ua tsuag tsuag tau kiag lub tsev pheeb suab lawm. Nkawd thiaj li muab nkawd cov nra txo kiag rau hauv, nkawd thiaj li noj su tsuag tsuag tag nrho, thiaj li mus yos hnub no. Twb yos los txog rau yav tsaus ntuj kiag ntawd lawm, kuj tsis muaj tsiaj li cas thiab, ib leeg yeej tua tau ib nyuag nraj los yij los yog nraj qaib qus ntawd xwb. Coj los tseev tsuag tsuag ua hmo rau nkawd noj tsuag tsuag tag nrho lawm. Nkawd pw hmo no ib hmos kuj yog ntsiag to thiab, twb los rau yav pom kev ntawd lawm na, yav sawv ntxov kiag ntawd lawm. Nkawd thiaj li ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho. Yij Txawj Kuam thiaj li hais rau tus dab laug Loob tias, Ub dab laug, koj mus yos koj ntxeev qhov no rau pub sab nraud na, ho kuv lam taug laj no rau pub pem seb hnub no wb mus yos ib hnub ntxiv seb ho puas ntsib tsiaj li cas tso. Yog hais tias tsis ntsib thiab no ces wb yos hnub no ib hnub xwb, tag kis yus mus tsev lawm xwb. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab nkawd thiaj li tseem sib tham li ntawd. Yij Txawj Kuam thiaj li taug laj ntawd rau pub pem, nce nto ntawd rau sab nraud. Nraud mas muaj ib qho nyuag tiaj tsawv ua ib qho niag lag zeb, ua cas dej cia li txhawv hauv los. Thaum uas tus Yij Txawj Kuam mus yuav luag txog rau ntawd xwb, pom hneev kauv hneev npua teb, hneev mos lwj los yog hneev nyuj qus mas lwj hlaws xwb ntag, qawj qees txij nkaus hauv caug ib yam tej laus hais li. Thaum no Yij Txawj Kuam thiaj li xav tias, Ab, ua cas cov tsiaj no yuav los taug txoj kab no dub lug li, sim taug kiag ntawd rau tom ntej seb. Yij Txawj Kuam thiaj li taug kiag ntawd rau tom ntej zog, mus txog ntua tod muaj ib daim lag zeb. Hneev kauv hneev npua teb tsuj los rau saum daim lag zeb mas av ces yeej nro nplis rau saud xwb na. Saib kiag ntawd rau nram qab daim lag zeb kiag muaj ib lub pas dej. Lub pas ntawd mas tsis tshua loj, luaj thaj tsam ib chav tsev kiag ntawd xwb. Ua cas hneev kauv hneev npua teb txoj kab ntawd mas lwj hlaws los haus rau lub poov ntawd tiag lauj. Thaum no Yij Txawj Kuam thiaj li tseem xav tias, Ab, ntshe lub no yog poov yam tej laus hais ho. Yij Txawj Kuam thiaj li mus saib ib puag ncig tag nrho. Yij Txawj Kuam thiaj tias, Ub, yog lauj, lub no mas yuav tsum yog poov ib yam tej laus hais lawm ntag. Ntshe tsiaj sau tag nrho, sau nthwv los haus rau lub poov no xwb, kab ces qawj qees txij nkaus hauv caug. Thaum no Yij Txawj Kuam saib saib tag li ntawd lawm, Yij Txawj Kuam thiaj li mam los rau pab nram chaw no. Los txog rau nram chaw mas yeej tav su lawm na, tab sis tus dab laug Loob nws kuj tseem tsis tau los thiab. Yij Txawj Kuam thiaj los nyob nram no tos tos ib nyuag pliag, tus dab laug mam los txog. Thaum los txog lawm, Yij Txawj Kuam mas yeej ua mov siav ua su tiav tos tus dab laug lawm xwb. Tab sis thaum uas tus dab laug los los kuj tua tsis tau dab tsi thiab na. Yij Tsuj Kuam thiaj li hais rau tus dab laug Loob tias, Ub dab laug, pas tas kuv nce qhov ntawd mus txog rau pub saum tiaj saud, ntxim li saud mas muaj ib lub poov qab ntsev, hneev taw hneev tsiaj mas yeej lwj hlaws txij nkaus hauv caug xwb na. Li cas los wb noj su tsuag tsuag tag nrho tso wb mus saib seb ho puas yog poov. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li noj mov tsuag tsuag tag nrho. Lub sij hawm thaum uas tus yawm yij tham no los tus dab laug yeej yog kub siab lug lawm thiab, vim nyob rau sab roob cuaj puam no nkawd yeej tsis tau tuaj yos keev tuaj yos dua li na. Thawj thawj zaug uas nkawd ob tug me yawm yij yawm dab tuaj yos nyob rau sab roob cuaj puam no xwb, nkawd thiaj li noj mov tsuag tsuag tag nrho, nkawd thiaj li tuaj txog ntua rau pem lub poov no na. Hneev tsiaj mas kab lwj hlaws xwb tiag lauj, qawj qees txij nkaus hauv caug xwb. Tus dab laug los yeej yog kub siab lug xwb. Nkawd thiaj li mus txiav ntoo, sib tham mus txiav ntoo tsuag tsuag los yog mus lob hmab tsuag tsuag, thiaj li mus pav kiag tau ib lub lawj khov kho lawm no. Ces thaum uas pav tau lub lawj khov kho kiag ntawd lawm, nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li nce mus nyob rau pub saum lub lawj. Twb nyob nyob los rau yav yuav luag tsaus ntuj kiag ntawd lawm na. Hnub ces liab pliv puag tim npoo ntuj, nyob rau hav zoov ces yeej tsaus zuag lawm ntag. Nruab tshav ntuj ces ntab hav zom zaws, nyob rau hav zoov ces twb pib tsaus nyo lawm os. Ua cas tam sim ntawd hnov zoo li tsiaj los tsuj tog khaub tog tsuag mas tawg nrov plij ploj los xwb. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab nyob rau saum lawj nkawd yeej npaj phom khov kho lawm xwb ntag. Los tib tug twm npua teb mas loj tiag tiag no na, muaj thaj tsam li xya tau los yim tau. Tib tug twm npua teb mas txog paug, txoob mas dawb paug los xwb. Tsuab ib awj los txog ntua rau ntawd, twb los hnov nqus los yog haus rau lub poov txuj txeg txuj txeg lawm ntag. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li sib tham muab nkawd ob rab phom tsom loo ncaj ncaj tag zog rau tus twm npua teb ntawd. Tib phom tag nrho tua tau tib tug twm npua teb mas loj tiag tiag no na. Tus twm npua teb no tus kaum foob mas tawm ntev tiag tiag, ob tug kaus mas dawb paug xwb. Thaum ntawd los tab tom yuav luag tsaus ntuj xwb ne. Tus yawm yij thiaj li hais rau tus dab laug tias, Ub dab laug lauj, tua tau tus twm npua teb no loj heev li thiab. Li cas los wb ev tsis tag lawm ces ev tus no xwb lauj. Nqis mus muab tus npua teb luas ev coj mus rau puag nram chaw xwb. Thaum ntawd mas nyuam qhuav pib tsaus ntuj kiag xwb os. Nkawd thiaj li muab tus twm npua teb no luas tsuag tag nrho, ev ib leeg ces ev thaj tsam li ob fij los peb fij thiaj li tag tus twm npua teb no na. Vim tus twm npua teb no mas yeej loj heev li. Nkawd thiaj li muab tus twm npua teb ev coj los rau puag nram chaw nram no lawm. Ev los txog rau nram no, thiaj li muab tus npua teb luas qha. Muab tus npua teb no luas qha tag, lub sij hawm ntawd ces twb tav thaj tsam li 10 moos los 11 moos yav ib tag hmo kiag ntawd lawm no. Nkawd thiaj li muab cov niag nqaij npua teb no qha tag, nkawd thiaj li mam mus pw. Nkawd twb pw hmo no ib hmo los rau yav pom kev kiag ntawd lawm los cov niag nqaij npua teb no tseem tsis tau qhuav, tsis tau zoo ev thiab no na. Nkawd thiaj li nyob hnub ntawd ib hnub ntxiv thiab tua tau cov niag nqaij npua teb no ntau lawm thiab ces nkawd yeej tsis yos li os. Nkawd yeej nyob rau ntawm chaw qha cov niag nqaij npua teb no xwb. Nkawd thiaj li pw hmo no ib hmo, twb los rau yav pom kev kiag ntawd lawm. Nkawd noj tshais tag nrho, nkawd thiaj li txawm ev cov nqaij npua teb no los rau puag tom teb lawm na. Ev los txog rau tom teb no ces twb tav su lawm thiab. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li ua su noj tsuag tsuag tag nrho. Ces twb los rau lub sij hawm uas nkawd ob tug me yawm yij yawm dab no twb muab cov nplej no hlais tag lawm no. Twb muab cov nplej no hlais tag, twb ntaus lawm. Nkawd thiaj li tseem sib tham ntxiv hais tias, Nkawd muab cov niag nplej no ntaus tsuag tsuag tag nrho tso, nkawd ob tug me yawm yij yawm dab, nkawd yuav rov qab tuaj mus yos nyob rau sab roob cuaj puam no, tuaj mus zov rau lub poov ntawd seb ho tua puas tau tsiaj li cas lawm thiab no na. Vim nkawd yeej tseg tau thaj tsam ib hlis los ob hlis kiag ntawd lawm, nkawd yeej tsis tau tuaj yos nyob rau sab roob cuaj puam los yog tuaj zov rau lub poov no thiab. Thaum nkawd tua tau tus npua teb ntawd, nkawd yeej muab ob tug kaus npua teb yeej sib faib ib leeg ib tug lawm na. Thaum nkawd tua tau tus npua teb kaum foob no lawm, thaum nkawd muaj tus npua teb kaum foob no, ces nkawd yeej yog hais tias mus yos hav zoov los yeej tso siab lug, yeej tsis tshua ntshai lawm thiab no. Vim tej kaum foob no mas yeej tiv thaiv tau tej dab phem los dab txeej dab qus thiab no na. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li muab cov nplej no hlais tag, muab ntaus tag nrho lawm. Tus yawm yij Txawj Kuam thiaj li hais rau tus dab laug Loob tias, Ub, dab laug lauj, twb tseg tau ntev heev lawm thiab tsis tau mus yos los tsis tau mus zov rau lub poov cuaj puam ntawd lawm. Li cas no los wb mus zov rau lub poov cuaj puam ntawd ib hmo los ob hmo, mus yos nyob rau sab ntawd tso, ib ob hnub tso wb mam rov qab los. Tus dab laug los yeej ntaus nplej tag lawm thiab yeej tsis ua dab tsi li. Tus dab laug thiaj li hais rau tus yawm yij Txawj Kuam tias, Ab yij, li cas los yog tias yuav mus ces mus, npaj tso tag kis wb mam mus, tsam no lig lawm thiab. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li npaj hmo no ib hmo. Lub sij hawm ntawd mas lawv yeej nyob rau tom teb ntau lawm xwb na, mus rau tom zos ces yeej yog tsawg lawm xwb, yeej nyob rau tom teb no ntau, mus tom zos ces mus li ua qhua lawm xwb no los mas. Nkawd ob tug yawm yij yawm dab thiaj li npaj hmo no ib hmo los rau yav pom kev kiag ntawd lawm. Nkawd thiaj li tawm ntawm teb no tuaj mus rau sab roob cuaj puam ntawd dua lawm thiab no. Thiaj li tuaj tau thaj tsam li ib tav su dua, thiaj li rov qab tuaj poob rau sab roob cuaj puam no na. Thaum tuaj txog rau sab no lawm, nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li tseem nthuav mov noj no. Txhua niaj txhua zaus nkawd tuaj yos nyob rau sab no, mas nkawd yeej muab mov mas laig rau xeeb teb xeeb chaw li no. Tab sis nyob rau zaum no, nkawd nyuam qhuav nthuav mov noj xwb, tus dab laug twb hais rau tus yawm yij Txawj Kuam hais tias kom mus muab ib qho mov coj mus laig rau xeeb teb xeeb chaw tso. Tab sis tus yawm yij Txawj Kuam thiaj li tseem hais rau tus dab laug tias, Ab dab laug lauj, twb tsis muaj dab tsi noj li thiab twb tua tsis tau dab tsi li, mov qhuav xwb ces kav liam, es ib pliag yog tias wb tua tau tsiaj no tso wb mam li laig. Thiaj li tseem hais li ntawd rau tus dab laug thiab. Ces thaum no tus dab laug xav tias ntshe tus yawm yij dag xwb thiab no na. Tab sis ua cas nkawd noj mov ces tus yawm yij tsis laig thiab lauj. Ntshe ua li ntawd txhaum tus dab nyob rau sab roob cuaj puam los yog txhaum tej dab teb dab chaw, xeeb teb xeeb chaw ntawd thiab no. Ces nkawd ob tug me yawm yij thiaj li tseem noj mov tsuag tsuag tag nrho li ntawd. Nyob nyuag pliag zoj nkawd yeej tsis noj hmo li lawm na. Nkawd yeej ncaj qha mus rau pem lub poov, mus txog rau pem poov lawm. Nkawd yeej nce ncaj qha mus rau pem saum lawj lawm xwb. Nkawd lub lawj los yeej tseem zoo tsawv thiab no. Nkawd thiaj li nce kiag mus rau pem saum lawj, nyob nyob rau saud, ua cas nyob rau hmo no yuav txawv tshaj plaws li no. Txawv tshaj txhua hmo txhua zaum uas nkawd tuaj zov nyob rau lub poov los nyob rau sab poov cuaj puam no. Ua cas nkawd ob tug me yawm yij yawm dab nyob nyob los rau yav lig yuav luag tsaus ntuj kiag ntawd no na. Hnub ces liab pliv puag tim npoo ntuj, nyob rau hav zoov ces twb pib tsaus nyo lawm ntag. Tab sis ua cas tam sim ntawd kiag xwb, cua ces tuaj txias zias, tej ntsis ntoo tej ces co zom zaws ntag, cuag li ntuj yuav los nag xwb. Nplooj xyoob nplooj ntoo ces poob nrov rhij rhuaj rau ntawm tej li ntag. Zoo li ntuj yuav los nag, cua mas nplawm ntws xwb. Tab sis ua cas nkawd ob tug me yawm yij yawm dab ntsia mus rau pem saum ntuj, ua cas tseem pom hnub qub ntsais tsias thiab. Tab sis ua cas cua mas loj tiag tiag li no na. Dab laug Loob thiaj li hais rau Yij Txawj Kuam tias, Ab yawm yij, ua cas yuav txawv tag npaum li? Lub sij hawm no ntxim li ntuj twb tsis los nag lawm na, ua cas cua nplawm ntws zoo li ntuj yuav los nag li. Thaum no tus yawm yij Txawj Kuam thiaj li hais rau tus dab laug Loob tias, Ab dab laug, nyaj yuav tsis ntshai thiab nyaj tsis muaj dab tsi. Wb twb muaj kaus npua teb foob lawm, tsis ntshai. Yog tias ntuj yuav los nag xwb no mas nyaj yuav tsis ua tsi. Yog txawm tias muaj tej nyuag tsiaj phem no los wb twb muaj kaus npua teb foob lawm, nyaj yuav tsis ntshai. Thiaj li tseem hais li ntawd rau tus dab laug thiab lauj. Thaum no los tus dab laug yeej tsis pom qab yuav hais cas thiab. Ces nkawd thiaj li nyob nyob rau saum lawj, twb tav thaj tsam li 7 moo tawm 8 moo kiag lawm no, cua twb tu zoo li cua twb tsis hlob lawm thiab. Tab sis ua cas thaum ntawd kiag xwb no na, zoo li npua teb mas quaj sib tog ia awj rau puag pem lub qaum poov tuaj no. Pem qaum poov pem los yeej tsis tshua fab thiab os, yeej qho nyuag lam thab lug thiab. Cov niag hav nkas mas sib nrhav rau pem. Ua cas npua teb los txog pem cia li los sib tog quaj ia awj rau pem ntag. Tus yij Txawj Kuam thiaj li hais rau tus dab laug tias, Ub dab laug, ua cas npua teb los txog rau pem sib tog lawm? Tsam no los tseem ntxov thiab, wb sim nqis mus nyas seb ho puas tau tua li cas. Tus dab laug Loob twb hais rau nws yij Txawj Kuam tias, Ab yij, tsam no twb lig tsaus ntuj no lawm thiab, ib pliag yeej tsum kawg los haus rau lub poov no xwb, li cas los nyob twj ywm rau saum no kav liam tsis mus, tsam no los twb tsaus ntuj lawm. Tab sis tus yawm yij ua luaj yuav nqis mus nyas seb puas tau tua li no na. Nkawd ob me yawm yij yawm dab thiaj li sib tham ua cas los tus yawm yij yeej yuav nqis xwb lauj. Ces thaum no nkawd thiaj li nqis mus txog ntua rau qab ntoo na, thiaj mus kiag ntawd rau pem toj zog qhov uas quaj quaj ntawd mus txog ntua rau pem dub lug, cia li ntsiag to li lawm thiab, tsis hnov npua teb ua suab sab qhov twg tuaj li lawm thiab. Thaum no yij Txawj Kuam thiaj li hais rau nws tus dab laug tias, Ab dab laug, ua cas wb nyob rau saum lawj twb hnov sib tog quaj ia awj pem no tuaj na, ua cas cia li ntsiag to lawm lawm thiab? Nkawd nyuam qhuav sib sib tham li ntawd xwb ua cas siv quaj ia awj ntawd nram hav zog tuaj thiab lauj, thaj tsam ob peb lub qua tsev nrad tuaj thiab. Nkawd thiaj li kab loo teeb nyas kiag ntawd mus txog ntua rau nrad. Thaum uas quaj mas yeej quaj ob suab los peb suab ces cia li ntsiag to li lawm thiab no. Nkawd thiaj li maj mam nyas mus txog ntua rau nrad ua cas cia li ntsiag to li lawm thiab lauj. Ua cas yuav txawv tag npaum li. Ua li twb hnov quaj ia awj nram no tuaj na, hav khaub nrov nqaj to, tab sis ua cas los txog rau nram no cia li ntsiag to du lug, cuag li cov npua teb no txawj yaj pawv li lawm ntag tsis pom li. Thaum no tus dab laug yeej pib ntshai tsawv lawm no, ua cas yuav txawv tag npaum li. Thiaj li hais rau nws tus yawm yij tias, yij Txawj Kuam tias, Ab yij, ua cas txawv tag npaum li? Kav liam wb rov qab nce mus nyob rau puag saum lawj lawm xwb, li cas los yeej kawg los haus rau lub poov no. Es rov qab nce mus nyob rau puag saum lawj, nyob rau saud zov xwb. Nkawd ob me yawm yij yawm dab nyuam qhuav yuav luag los txog rau ntawm ntug poov nyuam qhuav pib nce ntawd rau saud xwb na, ua cas siv quaj kiag ntawd nram hav zog tuaj thiab, ia awj nrad tuaj lawm ntag. Thaum no nkawd thiaj li nyas kiag ntawd nram hav zog cas tsis pom thiab lauj, dub lug li lawm, cas txawv tag npaum li thiab no. Yij Txawj Kuam nws muaj tus kaus npua teb foob ntawd lawm mas nws yeej tsis tshua ntshai no na. Tab sis tus dab laug nws yeej muaj thiab, nkawd ob me yawm yij yawm dab nkawd mas nkawd yeej faib leej tug coj rau ntawm caj dab no. Tab sis thaum no ces tus dab laug Loob twb ntshai lawm, tab sis tus yawm yij mas yeej tsis tau ntshai npaum cas no na. Tab sis ua li ntawd ob zaug peb zaug lawm thiab, ces nkawd yeej ntshai tsawv lawm thiab no. Tus yawm yij mas yeej tsis ntshai npaum li cas, tab sis tus dab laug yeej me siab ntshai rwg los yau siab zog lawm. Nkawd thiaj li rov qab nce loo los nyob rau puag saum lawj no lauj. Nkawd ob me yawm yij yawm dab nyuam qhuav nce nyob rau saum lawj tus chaw kiag xwb no na, ua cas tam sim ntawd muaj kiag lub suab quaj cuag npaum npua qhuav quaj rau ntawm ntug poov mus thaj tsam ob peb lub qua tsev, quaj mas heev mas yeem lug nkig nkuav xwb no. Ua cuag npaum npua teb los npaum npua qhuav quaj ces ub, thaum ntawd ces cua nplawm ntws lauj. Cov ntsis ntoo uas nyob ze rau ntawm nkawd ces nyob rau hmo no los qaib hli tas zog thiab lauj. Cua ces nplawm ntws, cov ntsis ntoo ntawd ces rauv lawv rau ub rau no xwb ntag. Cua ces nplawm ntws, tej nplooj xyoob nplooj ntoo ces poob nrov rhij rhij ruaj ruaj rau ub rau no. Lub suab ntawd mas quaj nrov tiag tiag no na. Ua cas thaum ntawd ces hnov rig rig ruag ruag lawm no tiag. Zoo li hnov dhia rau tsob ntoo ntiv nrov ruag, dhia rau tsob tim no nrov ruag. Thaum no ces tus dab laug paub tias, Ub, zoo li no lawm ces yog cov nrob liab lawm ntag lauj. Yog wb raug tus no lawm ntag lauj, yuav ua cas lauj zaum no? Tus dab laug mas yeej ntshai kawg nkaus li lawm na, thiaj li hais rau Yij Txawj Kuam tias, Ub, Yij Txawj Kuam lauj, tus no mas yuav tsum yog cov nrob liab lawm ntag, seb wb yuav ua li cas lauj? Tab sis thaum no Yij Txawj Kuam nws yeej muaj tus kaus mua teb foob lawm thiab. Yij Txawj Kuam thiaj tias, Tsis ntshai, li cas los wb twb muaj tus kaus mua teb foob lawm, nyob yuav tsis ntshai thiab. Koj tsis npaj wb ob rab phom zoo zoo tas zog, nrov qhov twg ces tua qhov ntawd xwb ntag. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab ces yeej npaj phom khov kho, tswm phom khov kho, nrov rig ruag qhov twg ces yeej lawg phom rau qhov ntawd, nrov ruag qhov twg ces lawg phom rau qhov ntawd xwb ntag. Nyob nyob tej chim nrov ruag rau nram qub qab los yeej lawg phom rau nrad, tab sis mas cua yeej nplawg ntws tsis tu li no na. Twb ua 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 li ntawd los txog thaj tsam li 9 moos los 10 moos los yog rau yav 11 moos kiag ntawd lawm na, ua rau nkawd ob tug me yawm yij yawm dab ces tsis tau luag li lauj. Ib ce ces tshee laim rais ho hws ces ntws lug, cua mas tuaj txias zias tab sis mas nkawd ces tawm hws lug xwb no na. Nkawd kam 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 los txog rau yav ib tag hmo kiag ntawd, ces ntshe nkawd zoo qhov tias muaj tus kaus mua teb foob ntawd thiab, ces tus nrob liab no thiaj li ua tsis tau li cas rau nkawd thiab no. Ces kam kam los txog rau yav ib tag hmo kiag ntawd lawm ntag, nrov qhov twg ces rig ruag qhov twg ces lawg phom qhov ntawd, rov qab tswm phom tsuag tsuag tag nrho, rig ruag rau tid ces lawg phom rau tid xwb. Twb los rau yav ib tag hmo ntawd ces mam li ntsiag to, cua mam tu zus tu zus, tsis hnov dhia rig rig ruag ruag rau ub rau no lawm no na. Ua cas twb nyob nyob los rau yav yuav luag pom kev kiag ntawd lawm thiab no lauj. Ua cas thaum ntawd ces xyov yog ua li cas no na, hnov kiag tib lub suab tsov quaj nrov mloog los yog nyooj lawg cuag cov nyuj pom tuag los tom twg rhoob los thiab no na. Tib lub suab mas nyooj lawg av mas qeej nqaws cuag cov nyuj pom tuag. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj tias, Ub, ua cas lauj? Nag hmo twb raug tus phim nyuj vais hem los yog tus nrob liab ntawd hem ib hmos tsam no, los rau yav pom kev no tseem tsis yog tias yuav raug tus yawg Txaij no muab hem thiab los yog yuav ua li cas lauj? Ua cas nyob rau ntawm lub poov no yuav txawv tag npaum li no li? Tus dab laug thiaj li hais rau Yij Txawj Kuam tias, Ub, yawm yij lauj, yuav ua li cas lauj zaum no? Tab sis thaum no Yij Txawj Kuam thiaj li hais rau tus dab laug tias, Dab laug, ntshai dab tsi na? Wb twb muaj kaus mua teb foob ntawm no lawm, tsis ntshai. Los ces kawg tua xwb ntag ho, kav tsij tswm phom tsuag tsuag los ze ces tua xwb, tsis ntshai li. Tab sis tus dab laug mas yeej ntshai kawg nkaus li na. Muaj kaus npua teb foob npau zoo npaum li cas los yog tsov tom los yeej kawg tuag xwb ntag. Tus dab laug ces yeej tsis tau luag, tshee noj tshee nas nyob rau saum lawj xwb. Tab sis tus yawm yij mas yeej tseem khav ntxhias yeej tsis ntshai li. Tus yawm yij ua cas nyob rau hnub hmo no los yog nyob rau zaum no ces yuav txawv tag npaum li. Txhia niaj txhia zaus tuaj mus yos mas tus yawm yij yeej tsis coj li no na. Tab sis ua cas nyob rau zaum no tus yawm yij yuav txawv tag npaum li thiab no. Ntshe thaum no nkawd ob tug me yawm yij yawm dab tuaj ces nkawd ua txhaum tej dab tim tswv teb chaws nyob rau sab roob cuaj puam no lawm thiab no na. Es tus dab xeeb teb xeeb chaw los yog tus dab phim nyuj vais mas nws yeej nyob rau sab no ua txhaum li ntawd lawm, ces tus dab phim nyuj vais no thiaj los hem, los yog tus tsov no thiaj li los hem nkawd me yawm yij yawm dab los yog los muab nkawd tom no na. Thaum ntawd ces tus tsov nyooj lawg nrad los ua av qeeg nqaws, ua rau nkawd me yawm yij yawm dab ces ntshai kawg nkaus li. Nyob rau saum lawj ib ce ces tshee nas zoo txiv neej yawg npaum li cas los tso zis ntsaws ntsuav rau hauv ris lawm xwb. Tib tug tsov mas loj tiag tiag no na. Thaum los zus los zus los txog ntua rau ntawm lub poov, nkawd ob tug me yawm yij yawm dab nyob rau saum lawj yeej hnov los haus dej nrov txuj txeg txuj txeg rau ntawm lub poov lawm ntag. Nkawd mam kab loo teeb saib tib tug tsov mas loj tiag tiag, txaij raug zaws, Tib tug tsov mas ko tw ua thw zis, lub taub hau ces pom thawj laws ob lub qhov muag ces liab ploog no na. Liab ploog ntsuab xiab. Thaum no nkawd thiaj tias, Ub, yog tias zoo no lawm tsis tua mas ntshe tsis tau lauj. Dhau qhov no thiab tsam ib pliag tus tsov no ho dhia tuaj muab wb tom rau saum lawj thiab, vim tus tsov no loj dhau lawm. Nkawd ob me yawm yij yawm dab thiaj li muab phom los rau ntua leej phom tag nrho, ua rau tus tsov ces khiav vij voog taug laj roob ntawd rau pog sab nraud lawm lauj. Thaum no nkawd ob me yawm yij yawm dab thiaj li sib tham tias, Ub, ua cas yuav txaus ntshai tag npaum li no lauj? Thaum tsaus ntuj kiag ntawd xwb, phim nyuj vais los yog tus nrob liab ntawd twb los muab nkawd ob me yawm yij yawm dab hem hem ib tag hmo los rau yav yuav luag pom kev kiag no xwb, ua cas tus tsov no siv yuav los hem nkawd quaj tib lub suab mas txaus ntshai tag npaum li thiab lauj. Nkawd thiaj li tseem sib sib tham li no rau saum lawj na. Ces nkawd nyob rau hmo no ces yeej tsis muaj ib tug tsiaj yuav nqis los haus rau lub poov nyob rau sab poov cuaj puam no li lawm. Nkawd twb nyob nyob ib hmo los rau yav pom kev kiag ntawd lawm na. Thaum uas pom kev zuj zuag los pom kev txoog ntawd mas nkawd yeej tsis tau luag yuav nqis los rau hauv av no li os. Nkawd twb nyob nyob twb pom kev huv huv tas zog lawm, thaj tsam li 8 moos kiag ntawd lawm na. Nas noog tej ces twb ya puv hav puv nras tag lawm, quaj nrho nrooj rau ub rau no lawm xwb. Nkawd ob tug me yawm yij yawm dab thiaj li mam nqis plhuav saum lawj los rau hauv av no na. Thaum los nqis los txog rau hauv no lawm, xyov yog dab ua siab thiab los xyov yog ua li cas li, yog nkawd ncaj qha los rau nram chaw los tsev lawm ces yeej yuav tsis muaj dab tsi thiab no los mas. Tab sis ua cas thaum nqis plhuav los txog rau no nyuam qhuav los ob teb ruam rau nram hav kiag xwb no, ua cas tus yawm yij txawm nroo mob plab hais tias yuav mus xub tsuag no na. Thaum no tus yawm yij twb nroo li ntawd, ces tus dab laug thiaj li hais rau tus yawm yij Txawj Kuam tias, Ab yawm yij, yog koj mob plab li cas los uv wb mus txog rau puag nram chaw tso, koj mam mus tawm rooj. Tus yawm yij thiaj li hais rau tus dab laug tias, Nyaj yuav tsis ntshai thiab, twb pom kev huv lawm, mus kiag ntawd xwb tso kiag los ces nkawd mam los rau nram chaw no. Tab sis tus yawm yij los txaj muag thiab ces tseem mus ib nyuag deb zog lawm. Tus dab laug mas yeej hais tias kom tso ze ze kiag ntawd tso tsuag tsuag ces sawv tsees ces nkawd mus xwb. Tab sis tus yawm yij tseem mus ploj kiag ntawd rau tod ib tov hav khaub yeej yog thaj tsam li ib lub qua tsev ntau kiag ntawd rau puag tod lawm na. Ua cas tus yawm yij twb mus ntev loo tsis pom tus yawm yij los li ntag. Thaum no ces tus dab laug mam poob siab nthav lauj, mam mus kiag ntawd rau tod mus nrhiav tus yawm yij no. Ua cas mus txog ntua rau tod pom tus yawm yij zaum tib tug khooj nkoos ho tib tug mas xauj rawv ob ceg, tab sis mas tsis yog na. Thaum ntawd ces ntshe tus phim nyuj vais no yeej tsis tau tso nkawd tseg, yeej tseem nyob ze tej ntawd thiab. Mus txog ntua ntawm tus yawm yij diaj ua cas thaum no tus yawm yij ib ce ces muag nthav lauj, diaj kiag ntog lam rau tod lawm. Saib ua cas thaum no tus yawm yij tso tau tib pawg quav ntshav xwb, ntshav mas tsw nyoos ntxiag. Tus yawm yij ib ce ces tseem sov so tab sis mas tib tug daj ntseg li lawm xwb no. Thaum no ces tsis pom qab yuav ua li cas lauj, tus yawm yij los tuag lawm thiab, tshuav tus dab laug Loob xwb. Thaum no los tus dab laug Loob los ntshai thiab lauj. Ub, yog tias zoo li no lawm ces tsis tau lauj, rov qab mus rau puag tim teb tso, mus hais cov kwv cov tij tuaj saib yuav ua li cas lauj. Tus dab laug thiaj li cuam ya los txog rau puag tim teb tim no. Thaum tuaj mas ib tav su, thaum los ces 2 xuab moos xwb ces twb los txog ntua rau tim teb lawm thiab. Sawv ntxov ntawd tsis tau noj tshais thiab cia li khiav los lawm. Khiav ib ob xuab moos los txog ntua rau tim teb. Thaum los txog rau tim no ces tus dab laug ces yeej tsaus muag ntog, yeej sawv tsis tau hais tsis tau lus li, ua av ua av xwb. Thiaj li muab dej rau tus dab laug haus, thaum no zoo los siav lawm mas piav ib puas tsav yam tag nrho rau tej niam tej txiv los cov kwv cov tij lawv tuaj ua teb ze no. Thiaj li piav tias nkawd me yawm yij yawm dab mus zov lub poov nyob rau sab roob cuaj puam ntawd, es raug phim nyuj vais hem los yog phim nyuj vais tom, tus yawm yij Txawj Kuam tuag rau puag tim poov lawm. Thiaj li piav ib puas tsav yam thaum uas tus phim nyuj vais los hem nkawd thiab. thiab muaj tsov los hem li nkawd li ntawd thiab no na. Thaum no cov kwv cov tij thiaj tias, Ub, yog tias zoo li ko lawm mas tsis tau lauj. Ces yeej yog neb ua txhaum ib qho qhov twg lawm ntag, neb thiaj li raug tej teeb meem li ko. Thaum no tus dab laug Loob thiaj li piav ib puas tsav yam hais tias thaum nkawd mus txog twb hais kom tus yawm yij laig rau xeeb teb xeeb chaw, muab ib qho mov ntawd coj los laig rau xeeb teb xeeb chaw tab sis tus yawm yij tsis kam no na. Tus yawm yij tias kom tua tau tsiaj tso, muaj nqaij tso mam li laig, yog tias mov qhuav xwb no ces kav liam. Thiaj li piav ib puas tsav yam li no tag nrho thiab, tab sis mas nyob rau zaum ntawd tus yawm yij yeej hais lus txawv txawv tas zog li lawm. Thaum no tej kwv tej tij thiaj li mam tham tias, Ub, yog hais tias li ko ces yog lawm lauj. Yog tias zoo li ko lawm ces tsis tau lauj. Kav tsij mus khwv tus yij lub cev los tso, muaj dab tsi mam li tham. Lawv thiaj li tuaj thaj tsam li xya yim leej, tus dab laug los yeej tuaj thiab. Lawv thiaj li tuaj txog ntua rau tim lub poov. Ua cas thaum tuaj txog ntua rau tim no lawm na, ua cas tus yawm yij txawj kuam lub cev zoo li tus tsov ntawd twb los muab noj tag nrho ib sab taub qab lawm thiab. Thaum uas lawv tuaj txog se tus tsov no hnov lawv sib tham lus los yog tsuj khaub tuaj tus tsov khiav lawm xwb na. Tus tsov mas yeej khiav tsis deb, yeej ze ze ntawd xwb, yeej ntsia ntsoov lawv ntag. Thaum tuaj txog ntawd lawm, lawv los muab tus yawm yij lub cev tab tom nyuam qhuav pav tau yuav luag kwv xwb. Thaum no ces lub suab tsov nyooj lawg tiag lauj, quaj nrov mlaug cuam ya kev tuaj thaj tsam li plaub tsib dag rau ntawm lawv xwb. Tib lub suab tsov mas nyooj lawg cuag cov nyuj pom tuag. Thaum no ces tsis tau lauj, lawv mas yeej nqa phom khov kho, npaj rawv phom xwb no. Thiaj li leeg phom tag nrho rau tus tsov ces cuam ya ntawd rau puag nrad lawm thiab. Lawv ces yeej ntshai tiag tiag li ntag, muab tus yawm yij kwv tsuag tsuag ib leeg ib sab ces thaum no los tus yawm yij ces tib tug sib sib lawm xwb thiab ne, ntshe phim nyuj vais yeej muab tej ntshav nqus tag lawm, tib tug mas daj ntseg li, tsov los muab noj tag nrho ib thooj caub qab lawm thiab. Lawv thiaj li muab tus yawm yij txawj kuam no kwv los txog rau puag tim teb tim no lawm. Los txog rau tim no lawv thiaj, Ub, yog tias zoo no tsis tau lauj, yeej kawg kwv mus rau puag tim zos xwb. Lawv thiaj li kwv tus yij txawj kuam no los txog rau puag tim zos no lawm. Kwv los txog rau tim zos no mas lawv piav ib puas tsav yam tag nrho rau yij txawj kuam cov kwv cov tij tag nrho na. Ces thaum no tsis pom qab yuav ua li cas lauj, kev mus yos hav zoov hav tsuag, nyias txaus nyias siab mus thiab, raug dab raug tsov tom xwb tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij, cov neeg laus nyob rau hauv lub zos no thiaj li hais rau lawv tias, Ub, nyob rau sab roob cuaj puam ko mas yeej yog muaj dab muaj tsov kawg nkaus li. Thaum ntawd cov laus los nyob rau sab ko yeej yog ntsib dab ntsib tsov, lawv thiaj li khiav los nyob rau sab no lawm, thiaj li tham qhia li ntawd rau tus dab laug Loob na. Thaum no ces tsis pom qab yuav ua li cas li lauj, lawv cia li muab tus yij txawj kuam no ua tau thaj tsam li ib hnub los ob hnub kiag ntawd ces cia li coj mus pov tseg lawm xwb na. Nyob rau sab roob Qha Khaub lawv cov teb ntawd ces lawv cia li tseb ncua tsis tuaj ua li lawm, vim nyob rau ntawm sab roob Qha Khaub mus rau sab roob cuaj puam mas yeej tsis deb ne, ze ze xwb no. Txij li thaum ntawd los mus nyob rau sab roob Qha Khaub lawv cov teb ntawd ces lawv cia li mus tso tseg nrauj ncua tsis mus ua li lawm thiab no na. Es nyob rau zaj no los kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb thiab. Txawm muab tham tau tom ntej tom qab mus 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 los tib qho qub xwb, los vam tias tsoom mloog sawv daws nej yuav tsis xav li cas thiab, nej yuav koom kuv thaum pib los txog rau sij hawm xaus no thiab na. Es nyob rau li zaj ntawm no los kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb thiab. Peb mam li sib ntsib dua lwm txoj tshiab los yog zaj tshiab tom ntej no. Nyob zoo tsoom mloog sawv daws.